Сывлӑхӗ хавшакрах пулин те ытти енӗпе вӗсем нимӗнпе те уйрӑлса тӑмаҫҫӗ. Вӗренме те, ӗҫлеме те, пултарулӑхне аталантарма та май тупаҫҫӗ. Ҫакна паянхи Туслӑх кӑшӑлӗ конкурс та ҫирӗплетрӗ. Куҫ курманнисен хушшинче фестиваль пӗрремӗш хут иртрӗ. Конкурса 11 ушкӑн хутшӑнать. Чӗмпӗрпе Мари Республикинчисенчен те сусӑрсен обществисем килме кӑмӑл тунӑ. Мероприятие хутшӑнакансем валли кунта чылай конкурс хатӗрленӗ. Апат пӗҫерме пултарнине те, юрлама-ташлама пӗлнине те кӑтартмалла вӗсен. Ирӗк парсамӑр сире паян пӗтӗм чун-чӗререн ҫак илемлӗ уяв ячӗ уяв уҫнӑ ятпа саламламашкӑн. Эпӗ сире ырлӑх-сывлӑх, телей, иксӗлми телей сунасшӑн. Тата нумай творчествӑпала сирӗн творчество аталанса пытӑр. Ҫакӑн евӗрлӗ конкурссем сусӑрсем валли пысӑк пӗлтерӗшлӗ те паха. Кунта хутшӑнакансем хӑйсене тӗрлӗ енчен уҫаҫҫӗ, пӗр-пӗринпе паллашаҫҫӗ, ал ӑстисем хӑйсен ӗҫӗсене кӑтартса куракансене савӑнтараҫҫӗ. Ҫак инвалидсем, пирӗн общество членӗсем, килте чирлӗ тесе ан кулленсе ларччӑр, хамӑр обществӑна ҫӳресе, мӗне конторӑна ҫӳресен те, унта вӗсем хӑйсен пушӑ вӑхӑтне культура енӗпеле мероприятисем ирттерччӗр ӗнтӗ. Юрӑ-ташӑсем, ӑстисем пирӗн сахал мар. Унта спортпа туслисем пур. Конкурса хутшӑнакансем сцена ҫине тухиччен паллах хумханаҫҫӗ. Пӗтӗм ӗҫне вӗсем чун-чӗререн тӑваҫҫӗ. Тӑрӑшӑвӗ сая кайманни куҫ кӗрет. Эпир ку уявсене питӗ тӗплӗн хатӗрленме тӑрӑшатпӑр. Унта ҫамрӑксене те, ватӑсене те хутӑштаратпӑр. Вӗсем ҫакӑн пек пысӑк сценӑсем ҫине тухса хӑйсен пултарулӑхне, хӑйсен маттурлӑхне тепӗр хут ӑнланса илеҫҫӗ, савӑнаҫҫӗ халӑхпа пӗрле. Эпир шутлатпӑр, ҫакӑн пек уявсем ирттерме пултарнишӗн пирӗн Чӑвашри куҫ курманнисен обществи маттуррисен шутне кӗрет пуль тетпӗр. Туслӑх кӑшӑлӗ хальхинче 100 ытла ҫын пуҫтарчӗ. Ӑна кашни ҫулах ирттересшӗн. Республика кӑларӑм валли Анастасия Иванова, Екатерина Абрамова, Андрей Шоклев.